Interesante mes. Y pa di dos aña consecutivo, docentenan di Colegio EPI y alumnonan ta organisa un exposicion di nan trabounan pa asina por demostra conocimento di tecnica y ilustra loke nan ta siña durante aña. Debí na gran demanda durante prome aña, a dicidi pa inclui un parti mas, esta e techniekdagennan. Pa tres aña sigui lo tene exposicion durante dia pa e tweede klassersnan di tur mavo na Aruba y den oranan di anochi pa damas di e demas scolnan, pa mayornan y tur esnan cu kier mira e trabounan extraordinario di e alumnonan aki. E aña aki dieskuater grupo ta participa, shete den electrotecnica, tres den werktuigbouwkunde y kuater den bouwkunde. E ta eigenlijk tres dia, dus dia 28, dia 29 y dia 30, pero dia 28 ta solamente pa un grupo sera. Anto dia 29 cu dia 30 nos ta habri pa mavonan y tambe pa publico en general anochi. Den dia nos ta bay tin muchanan di tweede klas mavo pa bishita nos. Nan lo bishita diferente gruponan, dus ta bay tin e projecttechniek, ta bay tin werkplaats ta habri, anto ta bay tin otro tipo di exposicionnan cu ta di haber cu techniek pa promove EPI-CNT anto. Esaki ta di dos aña cu nos ta organisando projecttechniek anto, pero esaki ta prome aña cu nan ta bay organisa techniekdagen. Anto projecttechniek ta un parti di techniekdagen. Anto esaki ta prome aña cu nos ta haciele tres dia largo. Pasobra normalmente ta un dia di anochi nan ta bin bishita of nos ta habri pa publico, pero e aña akinan nos ta habri dos anochi pa publico bin wak e productonan y wak kico ta EPI-CNT. Esaki ta un bon oportunidad pa alumnonan di mavo cu ta bay haci nan escogencia den ki ramo nan lo kier specialisa pa mira con exactamente e trabou di techniek ta. Techniek ta sigui aumenta den popularidad na Europa y Hulanda. E ta un estudio cu ta garantisa un stageplek cu pago y despues hasta un trabou fiho debi na e scarsedad di tecniconan. Por sigui estudionan manera civile techniek, electrotecnica, bouwkunde techniek y werktuigbouwkunde.